Taraweh 20. Bak Nabi phon, bèk deungoe-deungoe Nabi seumayang lapan geutamah rumoh. Tutup bak baju keudeh. Dalil Qulyubi, Qulyubi. Jabir nyang riwayat lapan teulat datang. Malam 27 geujak, sedangkan Nabi geuseumayang lhèe malam, 23, 25. Jabir teulat trok malam terakhir, malam 27. Wa kanal baqi minha samaniya rakaatin, kheun Qulyubi. Tinggai lapan rakaat teuk trok Jabir. Berarti Nabi geuseumayang 20. Maka lôn pakat droe-droe mandum bèk awai gob kheun ureueng seumayang taraweh lapan bid'ah. Man, ikheun awak nyan geutanyoe 20 bid'ah. Mawai-wai inoe. Dali na bak lôn hana peue-peue. Meuhijak ureueng awak nyan beungèh keu droen, ya, ya, bak Abu ju keudeh. Ideh bak pintoe kutrom ju. Hana payah jaweueb ngon kitab lé, ya, awak nyan. Cuma nyang teungoh lôn mita jinoe, karena ingkar ijma, apakah daruri ataupun tidak daruri. Nyoe daruri, kafir. Nyan tinggai lôn keureuja inoe, bèk kibreh hana piôh-piôh ilèe. Nyoe gohlom trok bak jeuet kheun kafir. Nyang bid'ah ka jeuet, ka pasti. Jinoe cara ipeungon ureueng, na meulasah di geuniréng rumoh lôn di Batoh. Lapan itamah, iseumayang. Iceuramah lé seumayang Isya sijeuem. Jadi, peuhabéh watèe keu ceuramah. Di ureueng pih han geutueng lé imum awak dayah, harus imum impor woe di Mesir, karena haféz. Nyoe pih bingai droeneuh. Meuhana hafai Quran, waroe teuk binéh Bukit Barisan keudeh ngon buwon dai imum. Lam kota han pakai lé, nyang keu imudi inoe latih cit haféz, tapi lheueh tamat mahalli. Karena lulus peuet droe. Dari awak woe di Bogor, ka jeuet keu guru di Mudi inoe, ka ipeurunoe ureueng-ureueng laén nyang ka tamat mahalli untuk hafai Quran nyang tem-tem mantong. Keuneuk calon imum tarawih ukeue, mahai pakai. Ipeugah inan, nyang riwayat lapan Aisyah, nyang cara ipeungeut. Nyang riwayat 20 Umar, cuma kan soe tacok tanyoe. Nyang tong Nabi kan Aisyah. Umar kan jiôh sahabat, nyan cara i-PLP. Itanyoe tabunoe bak dua. Nyang riwayat lapan Jabir, teulat trok, geuteumeung hanya lapan rakaat. Sedangkan ureueng laén 20. Keudali na hadis shalla bihim isyrina rakaatan. Oleh Baihaqi geuanggap laén, maka geudukung dengan ijma. Sepakat para sahabat, sepakat para tabi'in, sepakat para tabi' tabi'in 20. Gadôhlah lapan. Ka tacap laju dengan bid'ah, karena Nabi 20 seumayang. Baki Darul Falah, Al Falah Masjid Sigli ka lheueh bakat lagèe nyoe cit, tahe ureueng, hinoe pih lagèe nyan cit. Hai, tahe mantong, dikeh hana beutôi lé ata lôn. Hana muktabar abad ke-11. Hana. Geupeugah ubé buet. Jabir ureueng saleh. Bèk lagèe tanggapan si Purèe. Ipeugah lôn, peugah Jabir jak jép kupi, pane na. Nyang lôn peugah geutanyoe. Lagèe geutanyoe, woe bak ceuramah jak jép kupi, peugah haba hinan. Jabir lagèe nyan cit. Oh, geuwoe seumayang ngon Nabi geupeugah-peugah. Kamoe seumayang lapan, kamoe seumayang lapan. Padahai na cit ureueng laén kamoe seumayang 20. Maksudnya, Bu, han kafé, man khalafal ijma kafirun nyan han kafé, bila na dali nyang dali nyan memang pernah muphom, roh, salah muphom bak dali. Nyan di antara han jeuet kafé. Meunyoe lôn kheun hana salah, bak ceurapée salah. Hai nyoe kan, lam kitab geutanyoe kan geutuléh, tapi geucok berjamaah. Ba sagai geucok. Samaniyah hana geucok. Nyan ureueng carông. Trok bak ureueng bangai baru iteubiet lapan. Bak ureueng carông padub kurun. Masa Nabi, masa sahabat, tabi'in, tabi' tabi'in. 50. Hana geucok keudali rakaat hinan. Ba sagai geucok. Maka dalam kitab geutanyoe beuet, nyan na. Di antara sembahyang sunat yang disunatkan berjamaah tarawih, dianya 20 rakaat matan. Nyan na. Watèe lam syarah, shalla bina. Ho lôn beuet lôn, pakon 20 dali lapan. Dudoe baru muphom. Shalla bina nyan kon samaniyah. Nyan nyang geucok bina keudali berjamaah ba musahabah. Nah, maka hana pendapat lapan jameun. Jadi hana terpaham keunan. Nyan ban ulama awai nyang cara. Lheueh 1000 thon, 3 thon 1000 keupadub nyan, timohlah pendapat lapan ka dikalon hadis nyan lé ureuëng bangai. Beu-o tamah soe teuk? Bangai wal beu-o. 20. Apa padum ka? Seumayang sah, pahala berjamaah na. Karena makruh ikut peureulée dengan sunat. Makruh min haitsu jamaah. Nyan ureuëng nyan meunyoe geuiktikeuet seumayang 20, seumayang sunat lagée nyan miet puasa 3 uroe. Seumayang dah geubri pahala leubeh lapan rakaat mantong. Tapi meunyoe geuiktikeuet seumayang nyan lapan dari Rasulullah, nyan nyang jadi masalah nyang teungoh teumita dali beujeuet keu kafé. Pada peujih gob kon mudah kan? Igob ipeujih tanyoe tu. Nyoe ka mulai bunoe lam Facebook. Ku ata roh ka tuwoe lom. Bunoe lôn baca mantong. Ka icok keuseumpatan lé ureuëng laén. Thon teuingat. Ada nanya awai. Ka tuwoe. Ui lé. Cak nyoe mantong bai tamong. Ka icok keu geulawa lé gob, geulawa tanyoe. Nyang keu han jeuet bré droe. Ya? Di kalau magah betul. Awaknyan tegaknya negeri tauhid di Nusantara. Saat Anies Baswedan mumat jaroe dengan Firanda.